mwana umwabo bono chintunde chinyinge make use egosoriye ni yabantu bari myaka 13 gucya igoro Nore meire nechibesa chokogendereria na gukinia obonchorere bwao Musoni Microfinance ni gotoro asengencho yao Goru atore chilon chokogendereria meroberio ao yo bonchoreria buna kogora chilori na boigo tractor chogokora obonchoreria ase chiskuru chiabanto nyene chirigetie kwegendereria gose kogora chibas chiskuru Boigon koru atore chilon ase abaremi na bonchoreria ao Ngoro gukare ngoche musoni yankonyire binte binge konyorande chibesa kurororo nagurire ng'ombe yani ndagira nagure obotu nabeke ebimeri ebibye sukuma spinach nabogorie ebituma nabeke tinga yane nanyakoni bono gwati baisanya biashara bami inji musoni mobogori chibesa mokorere biashara dia guikaransa ispo ne chibesa chire musoni wane tokuba arigania Musoni Microfinance onde bwese ogane chibesa chokore biashara use biashara bia nirense nabagocha Musoni tomokonye go boost e biashara biaye Nigo torime omochiobo songo asama gacha umoja egorobe ntanga ni mbarabare ne benki ya cooperative Usasa mange tonyoro wetera se namba enoti isano na ibere isato isano nemo isato isano nemo ibere Musoni Microfinance ya masa omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukuiraniria nambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi Chinsa merongevere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota getutumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isano nemo ibere isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekoro botubo asembeo Emesa ya Amayia ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime Ndizi TV ubwansu bw'Gusii Biamano sana mwanchumulia weta seni kia Ndizi TV nebiro vinde na ndengo kualigania asemesa ya Amayia eli ndengo manye na raya vereka gokoleka na kurwa chingongo chonsi inye chense asensemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na pako tonyora gwetera Ndizi TV News Digital na pega asensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na pako tonyora gwetera www.ndizitv.net Fridah Kerubo toskato nyegera ngwira nanda sege Kerubo sio elinde ngumanye amange Amayia yebirebiga umwanchumulire ni otugochakira county ya Nyamira asengo kumanyabuna nigo abegenwa bebisasimiro ababere bakoboligwa kwenyora abarai ase ense ya Kenya ilinda koyanekia oborai obuya anigo abakagokwanwa nerero binas makana kurwa ase abisi yo mubunge ona kurwe Samuel Arama chinga kicho bosangirelia ase chikanisa anamana kurwa se egesasimiro Risa ritibo na boigo Brown SDA ime county ya Nyamira boigo nigo abagakobolia county ya Nyamira kwenyorwa ase amasabo elio kwenekia obokoleri obuya esa marieta ngoro kumakana Robinas na inche gaiganinka Brown muna ya chagete na inche nkagaiga de inechine pacheito kwa hivyo moskenya meino gaiganinka ande
arigesi meso taita rero ntwaita oro mbago kwania na inde mbale tamakwani gojese prone kmogoteba ebinto na tebe mbibere bioka tigato savere account ya ito ya Nyamira for the service delivery esega asiengia so that account ye nero imoke uruesere currently na inde gento gya kabere senge ya maandamano aro na inde rero tore kanisa tigato savera maandamano ayo akorwe nchire amani na inde tobwaterane na masabo timbu atiande ongo basabera amaya asante sana Watigana na yo mwancho murigereria na gusika mutu a sorobotronde ni gongo kumenya buna enka ya mokorwa a sensemo ya ekinda yogotoka ase ekinyorogia boisanga tu ewadi ya itibo ebunge ya North Mugrango nigo egendete kurigia omwana obo we miaka 15 nebere ase rieta Flaria Mesa yogosoma ase skuru ya Bunyunyu kurengana no murundia obodabo nigo munyaruko yo alikoirana ase skuru magayo mutimoko keigo askurinda chite kuya egento na boigo tayabaka kuirana usanga na mwina moke asilieta Alice kemumama ina nigo omwano yo abetega korokana ase kenyoro yendiba asugo ikabono iga tararokana nigo robotiro berero gwa kwasigeta senikia abanyanyimbo na boigo ase omugambi asebabulire onde bwensi orabega komorora kubamanya Asamalieta ngorkwalske mamaina ngorkorwa sekenyoro kya engenda waisanga tu itubo ward no mwana otosireti yakorwa Fridah Mesa abaibuli baya yo makorwa Isaac Mesa mama mwa bakorwa Vanis Monyangi na mama mwa botali yange gaiga na inchende musubati omwabo mama mwabo mwana yagosoma Bunyunyu secondary amenya time igale form 4 igachete skuru litukoli Alamisi agaike skuru akarua kaenda ongina moke nyina moka akamwachi pesa ira ne back uche skuru taira na back agacha soboka unaru soboka na intutoka mwa omwana bwe pigipigi yomo amokobe akamwikinjira akamotebingi kinyo yeo mwana gete toina nere skuru wono yo oyaga chikomuganya tachi gocha era kaira na back mwana ikurweria gatosire ligo lakini litukeli nto igwete ngana rokanete endiba kale ne chi uniform litukolindelia kabera karokanale ne yanga ya black atokonye atotebya saguto asara atoke atoakere nambere 07 14 305 360 agenda tu ikase gitu gya polisi alitibo ntwabeke report yororo twali ka OP number iyi mwaro dire tolwe gitaiga na nsemo yo eskuru twakirichira bote bake skuru tana kwira na skuru kurwa kore after twali gusaba onde bwensi rocho mwana uyigaki enambe itu abaire mwake report yo gose police station Tinga kiecho boigo amatemo kurwa ase county ya Kisii nigo ebwate omoichano kubwatkana no kuburwa ku mwana bo kurwa ase skuru ya Ichuni kurende korengana na baraboni go babeire bakomochia obuteneli bwe skuru yo ase gwikira bono iga bataraba bakubabwatesia inde kweneke buna omwana bo ase lieta purity ngotokale ogosanga na isemoke purity John Nyairo nigo gakwerera aliyabetega kwenekigwa wika omwana obo gosira. The administration was reluctant to explain how the student managed to disappear from school. They have CCTV cameras in school, but the cameras, to our surprise, were not working on that day. At some point they are working, but we could not establish if the child was in school at that moment. So basically what we are trying to say as a family, we are traumatized about this missing child. And the school administration is not assisting us to find a solution of getting this child. The administration is very arrogant, is very uncooperative, which we, through the family, we suspect
there is something malicious that they are covering concerning the missing of Purity, a Form 3 student. So we are asking the relevant authorities, the security, and the Ministry of Education to come on board and assist us find this missing student. Kubwatikana no kurubikana uko kugendete kwene kigwa kurwa ase ababwatani ba Azimio la Umoja ase Chinsemo Amayia Kenya nigo egati abamenyi kurwa sorgongo rwa Gusii anmono ase county ya Kisii beso kiribene na bayigo gukwanira enganeyo usangane gataseni kia Ndizi TV nigo babere bakobolia omurai wense Dr. William Ruto gutwara egeikarono omurai wikia magia ODM Raila Odinga ilinde go sonsora ngana yagendete kwene kigwa na bayigo kwene kia omorembe asense ya Kenya mandamana ya twafe kiria nene no ndo bantu ba boda boda ngo tucyandege to mona mandamana yegerare yona abo muri ba kusamba kitayiri ngira kiproki babige to proki ngira kuna to gwete nebese ba kutuzaba mandamana ya twafe kiria sana kigomo wako yari ngo wanje bwira muruto bayiseranze na Raila Odinga bayibwane bakambe no bugumagago tuyanirinzake mabuto ga tucyandite mabuto bono ga yiri dimiyambire cyari ngize to gwetera n'ekinyi nimba mugoro baba namba tagete ndutu ko banyene ndutayite tunyore sabuni tutayite tunyore yanga to kubika bone mejando tubwate mingi yaga kimuraria bari kwanje biseranze bayibwane bakambe onyomo gakoyo bagumubeka no ni serikali bakoro kwanje mubike serikali ime yari yense idira nebuya ibintu bira nize ndutu ko turanyaro ko menye byumurari ndoje bya beirenze sana kasinto bwati aso osaba kwane nchego se waito muna bakenya abaraya baito babere Raila na president Ruto bari ko ligenchera baikaranza baigwane egere batokonye ebintu bya kongiro bugima bwa kongire besa nchiyo bya bintu bya chire igoro bono nchirindete iyo bari kwanja baigwana baikaranza baigwana batokonye na boyare ko babia kubwa bono tu bugima tu abere tu gusumboka maguta chire kire gente gechete na bese bolete none yo konyore nke ugosinyo konye banga esinyugo isana factory mono sana sengenjo kasiteyo iwo chakwa aba kwa garanza bosa to konyora nonye nkende kiriya ko konyora ndenge kiri ko china kaisana uchibona soko sababa ari kwanja baikaranza baigwana na bayare ko babuya egero morembobe Chinga kecho baigo omobunge okitutu cha North Jafeth Nyakundi nigaberega kubolia abarai anamanokorwa sorgongo rwa Gusii koralia omorembe chinga kichonsi okwana chinga ki alekwena na ebasi gochia ase eskuru ya sensi nigo abagakwenekya buna okuburukana kukogendete kwene kigwa aneme county ya Kisii kubwatikana na siasa asaberega kubolia mugavana we county ya Kisii Paul Simbara naboigo omobunge o South Mugrango Silvana Siosoro kweneke bunango sonsora bale omuchando naboigo kongusana na kuli babwate nigo aberega kweneke bunanigo morembe ganeria sorgongo rwa Gusii aso kwenekea obokoleri borobuya wale wote ambao tuko katika maneno ya siasa tuwe na subira tushirikiane pamoja hapa Kisii mambo yamekuwa mengi mambo ya vita kikundi hiki na kikundi kile wanapigana mimi nataka kuwaomba wanasiasa wote gavana wetu ndugu yangu mheshimiwa Usuru wabunge wote wa hapa Kisii naomba tuweze kuishi na amani tuweze kushirikiana kwa sababu tukiendelea na hizi vita ambazo ziko Kisii wale ambao wanaumia wale ambao wanakufa ni watoto wetu wa Kisii ndio ambao wanakufa hakuna mtu kutoka nje ambaye anakufa ni watoto wetu katika Biblia alikuwa katika mashua maji yanapiga namna hii Yesu alikuwa amelala wafuasi wake wakamuamsha Yesu amuka amuka kai tunazama Mungu alisimama akawaambia nyinyi imani yenu iko wapi nyinyi imani yenu mimi imani yangu iko kwa Mwenyezi Mungu na nina imani ya kwamba hapa mbele mambo yatakuwa sawa sawa
Omurai bense Dr. William Ruto ni gabaka gwikerana ase county ya Homa Bay asomo yega bokumwariganinka omurikyo botambe ase wizara y'oburendi bweme Raymond Omolo ni gabaga kwariganirwa n'abarai agati yabo omuwaziri asensemo ya ICT Eliudo Walo nabayigoyo kabeire omugabana bwe county ya Nairobi Ivan Skidelo negati yabande abange. Omubasokano bw'epara nigo bagokwenekirwa asensemo ya Muguga ase parenene ya Nairobi Nakuru ase abantu babere bagosiria obugima bwabo korengana na birori nigetrera yabakegosiria oboroso ase abakegotuma kigali kinde abande nigo bagotigerwa chinkoma chintindi gati yabo aborokigwa babere naboigo nigo bagendete konyora obogwenia ase nyagitari ya PCEA Kikuyu. Omuwaziri w'oburendi Adendwale ni garurege kurege tindi ase abasagani abagendete kwenekia obosalia animono ase omubaga o Kenya na boigo Somalia okwana chinga kya bakagotwara egeikaro n'ababwatani b'oburendi ni gabaga kuri eira kubwatirana ase ogotinya oburendi ase chinsemecho. Serikali ina jukumu la kulinda mali na uhai wenu. Lakini pia nyinyi mko na jukumu la kulinda mali na uhai wenu kwa kutoa habari zilizofaa kwa serikali. Na sisi tukipata ile habari tunachukua ile hatua inafaa. Na nataka kuwasihi watu wangu wa mkoa wa Kaskazini Mashariki tuebukane na kuwasaidia hawa magaidi ambao wanataka kuharibu amani yetu, ambao wanataka kutoa uhuru wetu, ambao wanataka kututoza faini. Kwa hivyo huyu adui ni adui ambaye anatudanganya kwamba yeye ni rafiki yetu. Yeye anasema ni Muislamu, yeye anasema ni rafiki yetu, lakini anasema serikali yetu ni adui yake. Niwaulize Rer Wajer, unaweza kunywa chai alafu useme majani ni haramu? Ni kusimama na askari zetu na pia kusimama na raia wetu ndio tuweze kulinda nchi yetu tukifanya kazi raia na askari pamoja. That we will not allow Al-Shabaab to make our county and our region and our country and any part of our country, an inch of our country ungovernable. No, we will not allow it. I am sending a straightforward message to the leadership, rank and file of Al-Shabaab, the terrorist group, that we will hunt you down. Singa kiecho boigoni w'omuwaziri w'oburendi bw'ime Kithure Kindiki abagakogi kelia chisegi echicyabete chikwenekigwa ase gesaku gya Sondu asomo baga okisumu na boigo kericho aniga yakwana chinga kyabakagoikerana ase chiro ya Sondu na gotwara egeikaro n'ababwatani b'oburendi asa bagakori eira nabikorwa bune byembirigo chikwenekigwa asa matuko abusyo. Those who committed crimes on Wednesday in this town were not doing so because of border disputes or because of any other disputes. They were doing so because they are criminals and they have joined together with other types of criminals who want to destroy our country. We will not allow people who are hiding behind grievances of whatever nature to destroy the country's peace and stability. Counties zote zetu katika Jamhuri ya Kenya ambazo siko na shida na matatizo ya kimipaka, tutasaidiana na jamii. Umuwaziri Simon Chelugui ni gayenekeire abakenya buna nachigusira ebyombe na boigo kweneke buna aboncherya nkwegenderya bole
anemono abonchereria benyama yetugo na boigo kweneke buna chi sub county nchibwate enyama eisaine gokwana nigo aenekia kubwaterana na babwatani korwa sensemeli yetugo linda kwenekia obokoreri obuya ase aenekia buna nigo amabaga yemeremo arachigotoka. You know, I set targets, I set objectives, and as a ministry, we are looking at positioning this country as a world leader in terms of beef production. We can do that through cooperatives by establishing the feedlots as our production areas. We have about 21, sometimes they say it's 29 ASAL counties. These counties are remote, they lack basic infrastructure, and also they are very low economic and commercial activities. As a ministry, we have a duty and responsibility to mainstream these counties. And one activity that can really promote and create opportunities in those ASAL areas is the beef production. Now, leather has been prioritized among the 7 value chains as a priority. And to get leather, you need to have stock, you have to have beef. So the plan is we have feedlots across the 21 counties, at least 5 per county. Our plan is government provides water, provides roads, road access, and also facilitate the growth and development of pasture and feeds. And the Ministry of Livestock will support us with veterinary services. Mancho murigereria korwa soroboti orioni onaikire omoeri obwa mangana maya asebire biga korende toska tonyegera gikoraga ensa eyemo ayona mange ningo yaletere asenchera yobokirano nyara sinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyara gwetera Ndizi TV News Digital na baga sensemeria YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonya gwetera www.ndizitv.net maga kamera soko ne kibna ebichana boigo eliogi yagwekira sole asenchera ya bene nere petronira mukeira elitariane Fridah Kerubo toska tonyegera murobelio bwechigosoli ngochole asegekegeke kerebosio unokoleterwa nere Captain 001 twara uburigereria borobuya. Murigereria bwetele